Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umuguzi. Mancho murigaria w'Ensoko TV nigora sechinga kiasemesa ya magia korwa Ensoko chinsa isato ase Jumatano iga hobotkobe 19 mutinyo gatano na gatatu mwaka bw'echiri bubere 2025 ne monche nkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagari etimu ingi maigonkonya korwa ase studio ya kabere twagosabiro karanso ikobe na into kurbono oika omwerio amagia korwa Ensoko chinsa isato achakirbono. Toska hosio mancho morigaria bono toko chakana robotero kubwatia egatie chiamate kurwa se chinsemo cha Nyansira egotoka se wodi ya Machoge basi ebunge abo Machoge chache county ya Kisii nigobare nekibako gokera maiga yo MC we wodi yo Jeremia Ongeri kobaga chire chinyomba chinya maiga yechi bamenyete chinkoro gosariwa ne riroba erio ryanya tukoba rikwanyoka hemetinyi etano ya etire chiamate icho nigobono bamwira ne riembuya Ongeri hase okoesokya na kubasira kurwase asoko basira na boigo hase baroko bole gochia serikali gokora obotuki na komanya ekikerete rirabero kwanyoka maiga yegatie chiamate isano kure wodi ya Machoge basi wakono mochando gwichinyomba chiabo gosariwa kubatekana neriro bakwanyoka chinsemechyo egento kyaberete barabukoriyo wekenga asaba Samaria baya Ngobono chiamate icho chamwakire mbuya omwemisi bwe wodi yo Jeremia Ongeri asogwe sona nina kwenekya buna obagachiri chinyomba chinya eri gukora makongwa yo babaire bagwetera ya na sekenyore kya Nyansira imbure nabo yachagete kuri umutinyo gatatu yachagete gotwa ono muna yatwete niyo yaringe imbure nyinge etwachite kubuga rimambi tukanyora lira bali yatekire chinyomba kya singiri ekinde kya tekire kyagure ono tukaranga tikatunganya kurwari chinyomba eki nabo kira abaise gututindeka tukanganya gocha si cyabanyene yono tomenyete ali mara go baye imbure gutu kara twasuka toko jikoja mambi tukanyoleke ni egwete saidi yemo egwete toko bwatera orole ndi kayatekire yonsi kogenda muna gochiaro yategete limwega ngatwa aserira balakidi ase nyombera yari kuja kwenda ngora nanyi tukeni narenga ara ngene robi kujigocha kanyombe yati mwana yatekire ne bara yatekire rono kumiti takiri bona nyori musimigwa onkonyire sori bati goroga ndo mwesimigo twagachire kamwakire mbyamano tuzitongane ko mwa manyane tabere ndi chomba chetu akitwere neringambi yamuna sumwe MCA Ongeri na achitekero chinyombe chabeta affected yakarachirikereri akatebanga na tomo bokonyi gochagaye asa abana baba minto bachandikira sama tukamange lakini twera nerinyasaye ngambi yamono kulingana muno mwesimi we ira aliete nando nyeikiranire mwesimi gokora maya nyasaye tianya ko mokonya sababu asa rusina atambe bago kwana negetaseni keiga niga bamenya buba murerere ira Ongeri yugo chikwena kyabuna nkomwire ne bara obisi asentunda yende yoriyo ereko genderera gokonya abo bale no kugania ezo mbutanga akata ko muna arengnya muneza zotika twamusoro yo tokonyi muna tokonyi nende ngakire ara mutu tu zansebeni nende tokumutiga agende muna arimna tumurigireti otoro magura yamo tomokonye andaite tamwende atoko agende gokonya abantu bonse nyasaye ndete kumukonya muigerere egere intu na otora monere toendere kumubwatesi asengencho ya maya atokoreire kyagere konyo twasumbukira matuka mange chinga kechecho nigo baruro kubule gochia serikali koleta baringoria ilikoringoria na kwene kyangikirire tomo chando yo koba na kurwa machibu abwango by that time embura nabo yatwete arenge nyinge sana na endi mune guchikorogana nonya kurwasi chiretwe gukwana umutinyu kianda
omotienyio 10 11 mpaka 12 embura nguchere nyinge so obwo tubwate gaiga ase ekenyoro eke kia Nyansira nkeri ng'a egochigocha ng'a kitogokora eserikali ini twari gotigera amaka aino muna mwacha abandi bokarora still mubwate rumu ase ogocha because bono iga tari turi save mono so twari kuburia serikali ase ogwancha kwabo gwetera ase omusike Ruto please bachega iga batorera gaiga nabari bakubwata riro bantu maeta abantu mbaroba maeta seriro ko reporter ya Nsoko TV kurwa ase bunge ya Bomachoge chache county ya Kisii nchiri tana Apollinaris kama Togoskabo siasa roboti rondo mwancho morigereria omonyakonda uyu ache kwagacha egitangike yekirerie kerero ebuse SGR mi account ya Nyamira nigortikoria rero hatarera mabara gitange kyo amano mugavana bwe county yo Amos Nyaribo mujumbe bwansemo bunge ya North Mugirango Josh Nyamoko Orio West Mugirango Steve Mogaka negati abande nigobone gitange kyo kerache konekia ubagachi bwaye busego chakiwa bene ubagachi bwaye umutenyo gocha asebarachi kobeka estate y'abantu asensemo ya Ikonge ekero barachi kobeka estate y'emesigo ensemo ya Magwagwa ereri iyo irachi gweta account ya Nyamira nigobono irabe ichi kilomita 14 aseboigo irachi gweta ase emigondo y'abantu nyene. Why we are here to inform the governor and the members of parliament that number one, our station for Nyamira account will be located in Mawawa, here in Nyamira account, a main station which we call an intermediate station, which is a major station, and that is where our passengers who are coming by SGR will be embarking. At the same place will be offloading our cargo and loading our cargo in that station. So it is going to be a big station which will cover not less than 60 acres of land. Mnatevile the remain one yeju koba magwawo nsema sibaro chombo muboro borene eke president ya announce Ikonge banyamba mbako nyobore mu na nje mbona namanya mbako nyobore mu bora ike na 60 acres chibatagete barabeke station yemesigo lakini Ikonge station ya picking passengers na kumukia na bororo yo mubese kone president ya tongainete akiki ya chire temawo n'abantu baito karamagendera ya chire bali bago chakoba affected mwaka nukibese kyeino igato babororo tutigere nyuma bali mutararo succession ya ino oba abanyeno bole mu bakwete no muwakilinde ngocha ku mobilize legal services egerekero umuntu atuke nabwata masakara maene aliya gukigokorerwa emirimo ya yogwakanwa yene golden chance tigatwa Kenya Nyasaye mbiyamono tubwatsi project ye na intutobe Kenya varasi fast lane of development. We have timelines, of course. We expect a lot of work will be done, but we have 2 years and a half project from this time. So you can see it will run for almost 2 years and a half. So within those 2 years, I expect we run a train, but I cannot tell you exactly the day and the month because this is a project that can have some changes anytime, but we are keeping to our promise of 2 years and a half. Omubere bw'omwana nigotoka kubekire hime ye bagi ne amate yamo hime kenyoro kyomonyenya kegotoka ase wodi ya Bombaba ebunge ya Bomachoge barabwe county ya Kisii yamate yo nigo yanyora omubere oyo na nigo yagenda kurima mugonda ase bono banyora omubere oyo ekero bono butokibwa cha kiweri morioka komanya ninkikera egekore kyokwenekiwa muri kito Dominic Konderi namake omubere bw'omwana otarakoga nigotoka gutugutire meyo mugonda yomo kubekire meye bagi ase kinyoro kyomonyenya kegotoka memo kyemogonga ewodi ya Bombaba ebunge ya Bomachoge barabwe county ya Kisii
gukwana ni amateme abagenda mugondo kuri mabanyore bagiyiga nigo batwereria yaiga nagenda ase nkombo eto mugondo naenda gukora igasi nanyara omong'ina natebetia acha tokora igasi otang'anira ngokora renge twakorire igasi kurumate twekauchire gora ase naro eke nagokianorete sana ate omwana gito omwana ono momurori bwete namoteiga akinchunchu atereke nagwiki narete beti ochwata kagente gochwata ngona kurima tore twarora okotute epagi otanaki epagi eyerutire igoro gaiga nore epagi enanyerire gochika tikabera ase omogondo ante omana konyeigora twateba ng'a yaye epagi ena oranyene omwana bwa esukuru ekare gaki epagi abana nabaito nabo bagocha batuguta chipagi iga bono omoibori akaete omwana esukuru akare atugutete epagi iga twateba ng'aki ngeki gakare ime twarigia omote sibuga twabeka twateba na echianga chiera twakora naki eyanga eyemo ibere na echianga chire ime twagenda naende gochi korema ake igo naende twaitwa nkorema twateba naki nkeki bono kiaritoa amabu okana echiabu katabegete ime bono nario twachi gobeka omote iga twarana omwana oro twakera abagambia esimi rende bacha muna bacha igo bari bonse bakwibwatera nebikore bingabi nebiga nigo banyariko bagosabwa banyako bakwira ng'ora na gosaba obokonyi ribaga riokoire getambukiro kingabi nekiga bono ento na advice abana babake yao torutera abana mogondo mwatogetire abanyenyimbo nigo baikera na saya iga na kurusia omobiro iga asaiga asoka obogo chiase enkendo ekere bono botuki bwachakigwe eriko manyanga ning'o yokorete gekore ekiga kuripoti gitsi kia onambe magia Nsoko TV kuruga igase kenyo kia mogongo kigotoka igase wodi ya Bombaba ebunge ya Machogoro we county ya Kisii retera ne Dominic Onderi Nyabuto abaraia basubati abo barababwatani bere kiama gia Jubilee kurwa ase county chonsi ya 45 na bere ga Kenya nigo bono bakorire egeikaro hasa magacha mane kiama kyo haigaso mocho Nairobi hase bakwanire chinchera bagucha kubeka na kwaneke kumusira mokonyi bumara we kiama kyo Dr. Fred Matiang'i hase bono arache kuriya ekerugo kyo bara bwensa so bachorio bono no mwako gocha nigo bakwanire amakongo ao ayo bagwetera ande mono bari bakwesokia na kuriya ebirugo ao bya siasa ase baruro bosemia gocha ase baraia basubati goche mutwe batari kurigeria magega muri kitodi net nyambane namange Mama hoye 7 million strong abang'ina abo kurwa county chonsi imeyense bamochirie oborai boreo ase batebire abakenya nigo bagwetera amakong'u na omorai bwense tari gwikerani ariete chira chingaki chokorigia oborai obo. This what we are going through now as a country is not the Kenya we want. It is not the Kenya that is enshrined in our constitution. And we have actually taken time to listen to the leaders, the women leaders that were here, to listen to what they have to say from where they are coming from. And interestingly, what the challenges that a woman is facing in Nyamira County is the same challenge that a woman in Isiolo County is experiencing. Yes. The challenge that a woman is going through in Mombasa County is the same challenge that a woman is going through in Nyandarua County. Kina mama wa mashinani tunajua ile Kenya tulihaidiwa haikutokea. Tuliambiwa tutapatiwa pesa mfukoni, pesa mingi mfukoni. Siku hizi tuko na fuliza ndio zimejaa kwa masimu yetu. Hiyo sio ile Kenya tunataka. Tuliahidiwa kila mama mkulima atapatiwa trakta ya kulima. Tuliambiwa majembe tutasahau. Hiyo sio Kenya tuko nayo saa hii. Ile Kenya tunataka ni Kenya kiongozi akiongea kitu, when a leader promises you something, we know that something will be done. Nigo bono barireira yogochekonia ekiamekyo gia Jubilee chinsemo ao na konyora ababwatani abange aseboigo bakwaneire emechando yabo na goteba buna nigebwekaine kera asomong'ina. Karo twarure asegeka ekigakiri tukerigaria rero nkogenda torase county cheitu tochake kokwana nabang'ina bande egere tutware kerengererie ekemo egere tumera namwe nabang'ina baetane titi milioni 5 na 2 torigi Kenya ri tutagete asabana baito bagochiko twara omorembe abang'ina batwara omorembe abagaka baito batwara omorembe tutware Kenya bwate amarora gochimotwe. Leo nikikuja nilikutana na rafiki yangu. Rafiki yangu ni mama na kaniambia shule inafunguliwa next week. After amemaliza hiyo statement akasema good friends wa mama, most of them especially here in Kenya saizi wako na stress. Why? Shule zinafunguliwa next week and one of the things that this government has done
It has privatized education. Hata hizi public schools zenye watoto walikuwa nalipa pesa kidogo ama hata kulipa nothing, saa hizi it is becoming so hard to educate our children. Maigura abange ba minto ba rure gaiga ba kwanda mangana mange una Kenya to chandigete. Murocha mangana yechi skuru amangana yechi nyagitari amangana yabangina bono na right okuruaninga the Kenya we want. Echikoba engiya asabana baiton amonegesa kugeto gego chigocha. Ego lero igatumira netegaiga tuimegetio ojumbe tukoira ase county cheito tuchigosomia bangina baito ororonga 2027 igatole omolengo o one term ne party igekorokwanga Jubilee party ntotagete madoa naende totagete togende gochiaria debe tobwate Jubilee tobwate party yemo egochigotongosa omwaka o 2027 Chingakie chechio boigo baruro gokurera gochia asabasae gutiga koreta chibura buru ase mesangiririkano. Abana baita abasae bonsi inchenko basaba buno mongina oli naimogetie emetie nyikianda inkarera gaki kamorancha abana baito timonga ino na shilingi 200 abana tosoke twensi nabangina nabagaka nonye nabantu abababwate obarema ao twakekura yaito mambia nalitorakonye omorayo ito Fred Okengo Matiang'i omwana akwegwe besensi nini ochikoruta magena deka yo mwiso omumia bono noko be serikali emuroche bintego kora teri gukora bintu bia gutumia abana baita bake bakuriga bari kubaega asingi yabakore gose babuse chipara bunuru agakorire kare obuno busoku twaro litanya korora gakinko baachinga abana bari abake mo basa kwegwa bo besa moja ko umisa abande na inu mo umiswe ase bintu bitari konyarikana. Koripoteri ya Ensoko TV kurwa ase e kaunti ya Nairobi erietariane Linet Abagaka korwa sensemo henyakeyo egotoka ase bunge ya South Mugirango e kaunti ya Kisii nigoritikoria rero bamwa okoboko Isaac Ontita na komusega asogocha kurwandirekergo kyobojumbe bwensemo ebunge yo ase bono baorokya ogwisaneka kwabo komosira Ontita erio koba omujumbe obo abagaka abo nigo bono bamuboria anyara kobaka goikirania chira chiae chokobabekera amagendero ayo ataranyara kobaga gokorekana samatuko abwangoiga asensemo ya Ontita nigo abaeneke abakeire mbuya mono abagaka abo asoko moko boko gocha kuboria kergo kyobojumbe bwechinsemecho nakobaenekeria una nachi koikirania chira chiae chonsi karasoe asoburai Morikito Apollinaris Akama namange Chinga kichikore chobo cholio banene bumwako gocha chikona gusukerange nigabarai ao bagenderete gwesokia eri kuchikurwanerere birugo ao ime yagusi asojo bwango igakoba Isaac Ontita oyuri tukoria rero onyara kwegwa koboko nabagaka bechinsemechyo kuchikurwanerere kerugo kibojumbe bwa South Mugirango Ontita arira yo guchikobaretera amagenderera se bunge yo buna baguchikomwa ekerogekyo ambuya mwana abantu baito babogirango nabere nomogoka seri tukoria rero nabonaga ni kuiraneri ngambuya mono nende sana mwanyarire goikaga iga egento narorire kiangeire obosemia ne kiamentire chinguru aseng'encho nanyakora bunebi unatwaigwana mang'ana nanyare gukwana ospi nimbakorere unatwachakire sabari eye tuguchake sabari wikatonye korere emirimo wikatukore chira chiane wikatutimishe tuguchake kurubona iga bakomerio abagaka obamwekero nigo bamusegete Ontita gosoka isikukorigia chikura ikiagera no musao mokuyura nyare ko bayigerera asobwango ntutu achaiga asoko omwana ominto ya maguru na nyoro omwana omokeke gori na bara atokorega sekero tware birengereria bwate ngekero tware gusaba abagirango onye moko morari na togokwana igarero munyare ko mwa maguru tomosukiake twanyanya se kaeke yoko oyo minto amaguru erinde agendere kuburi obwa MP igonga chinga kiechi ekero torega twensi niyo tumwariganetie ase kekaeke agendere bosio twamosuki kurunkaiga boiga bamenya bunigo bamusabire gucekoreta amonjorere y'amagenderero ayo ataranyara koba kagakorekana bano ntokanetie chenji asobora buri bwarenge bwakare ase ngincho boniga ese twaikeire bune stima tiatabogete tutageta abana baitu bari
abantu abangaini bakore emirimo emiya nigo tuganete ng'a atokonya ase ebinto bitaraikeranigwa ebinto mbirororo oyo orenge bosio ariete ira taraikerania na boigo oyo agende kobitabokia bigende bosio ebinto nebinge na chipara togocha se university yaito ya Nyangweta tigango toteateme akonye Nyangweta University ekiaga negento kiriba bekira ari ng'a TMC kiri no kobeka kuikiranikira lakini ngekogendera abinde bikiremrete nkira nanyare gotokonya igo twasabira abagirango okao mwana oyo obo MP omwera niga basaye baruse igituko kya saba mwabo gwesokia sobonge na kubata chikura nabo igo kubabulia gotiga gutumeka bube asokoleta chibura buru basaye bonsi bigore tabwate kura togende tubwate kura tusire omugambi omboga gaiga amagende gose ninkagocha gose nindwa gocha kokonya tutamwete chikura wakonyekire ekure iyo rarara nero ngatoenda wakonyekire bono kirinde kiagera nto bwende tubwate chikura sobwamo abasaye bande ko bakwanja gutume kube nasingi njabarai bali babwate birugo already mbali ko babeka buya omurai gako gwekero kuri bakora magendero aralika abantu nono bosikari oje muna bwalikwa mbarenga baligetwa mwana okunalike bosikari mbaralikwa mumura buno ibono no mwamusire mananga bugulirige na sonya kege tinange ko buguli igako bugulirige kera tararora mia ko reporter ya Nsoko TV nchere tana Porinaris kama tukoska bose mwancho murigeri yakobwatekana no mubaro monene uyo wesokere ko riyo bobwene ase chagitari au ime account ya Nyamira igo henamba ya rokandre otiwa magega no muroberio umuyebo kubwatuka bokonyi bobwene ko rwasa serikali osha wetera una tibairi getie inse yo muroberio yo munyagitari monene ase nyagitari ene ye account ya Nyamira Angela Kerubo niga segetira abantu baesoke akone kyankwiri kyabare ase omuroberio yo erio korobya obokoreri ase nyagitari na igo korobya hobo okobwatesigwa kokoborirwa kwabananchi gwesokya kwerikia ase omuroberio yo murikito Vincent Monda namange Nonyumu Chief Officer se Ministry y'abachano Dr. Massimo Ngangi kagoteba buna umukenoro abwasa abantu bagenderere kwerikia somoroberi bobobenia osha nigekorekana buna enambende nero ibatoboremero kwerikia somoroberi yo ekera abantu batari kwerika somoroberi osha nigo bakonyoro botutukano cinga kibakoriyo bokoreri bobachano ase chinyagitari au nabo igo guturwa n'emiroberi ya butambe ya nyagitari Dr. Angela Kerubo no munyagitari monena ase nyagitari ne county ya Nyamira uyo gutumanya buna enyagitari ya Nyamira county rivaro nero tiratugo magega no muchando yo twanyale kuba tokonyora challenges namangana sha kurwa saba na inchi baito bantu bange mbali kona chasha bono intu asenya gitari yeito konyora abantu abange bagocha omonto tanachetisha monto tanachetisha tabwati none kebande linde to gutaka komokonya bunenya gitari kwanya monto yetabwati kebande tabwati no eba certificate ya mwana tonyale komokonya sha mono especially cases echiko base maternity konyoro mungi na emiti nyikianda yonsi emegima tanya kubwata no enkebande konyoro muntu ale nonye 35 years unatanya kurigi kebande akonyo nonyamangana alengete kubolia abantu kwerikia berega kubwata kubuna kero muntu like na sha niga abantu bande bachorere kuombia kwerikia egento boigo Dr. Angela goteba ubuya no bonke boro ekakaruwiri getie na sha ngo konyere mono sana asonde bwensi orwalire obeira admitted nyagitari na amete shango konyere sha na beo kwira nonye ntieta ekobekere chuma sha ngwakanere mpaka ICU sha na bego tenenera ICU na 28,000 per day unabono kogocha maternity kobwate sha ekogotenenda na keregento paka tieta nyogota kere kogenda main case ogenda ICU sha na bego gotenenera igo shango konyere ekero chinga chinyinge chiarorekane kuremerwa nabo igo butaka koiremeri eke nabo gekobe getanga somoroberi bobwenia kulenda abananchi nigo bakuborirwa ko moroberi bobwenia oshari bagali tangani iri kwango yo bobwenia sichinya gitari buno bwamo basukano na sabira abantu baito bonsi tafadhali na chasha ngwaja bangina baito nonye murironde bwensi sha tigebe basic kendo muntu onde bwensi atakere gotwara sha ko register mbosa tigotena etora bataka nto konyara sha registration is free so long as obwate kibande esegie yekoyebwa buya netakira abagambi baretwime abo maramange bararikane kulika mauko ayakora kibirengo byo butaka sabanto osemba semi abaninchi ubuya bwo kwerikia na sha bana diombiro no mwadimini asenye gitali nene ye county ya Nyamira kupewa barua na assistant chief ama chief
kuja usaidiwe waiver, hiyo haicha kufanya kuwa utapata usaidizi. Kitu ya muhimu kwanza ni chifu hakikishe kuwa huyu mwenye ameendea barua awe amekata SHA. Hapa kwa hospitali tunasisitiza hata ukienda ukipewa barua ya chifu lazima ukuwe umekata SHA. Ikuwe kama ni baseline ya kufanya mwananchi yoyote akuwe na SHA. Kitu ya muhimu ni kumwambia aende akate SHA. Ngo aja bagambi baito gweta tigakurikira abantu amarube buna wevu abarwaire yaya karaburi umoroiro no bwate none kebande muburi kwanya ko register SHA onya mondo tanya okora bintu bunebe tobasa kumurikira irube intubune nyagitari ntorere dikokonya lakini omonto twara SHA. Dr. Anchara kagendete kwereria magari aya ili kuburia abananchi byarigane bwikirano chinga kibago cha kuriga bobweni ase chinyagitari nobo nabo bosemi bwaye gochesa abananchi obo burengete kongo yobo koreri bwo bochanu ekera abananchi bagocha ase chinyagitari abaiburi ase binyoro hakikisho nyo mwana we ikire 18 years and above tigaenda na cheke bande ekebande ndengeti mbusa tigatu ale kebande beko mwana osha. Alafu onya bana babanda abake konyo mwana ale 7 years miaka 10 bunatanya gutwara birth certificate na into tweboria maswali omwana ina kyako ende skuru atabwati birth certificate senche binte bingo saubiri chi skuru gweta. Vincent Munda, Ensoko TV. Abakenya nigo bona baburiwe kwenekia homorembe chinga kiribera rya gisiasa rigenderete kwenekiwa kaokwana n'umunyakirugo wa bakora imirimo be sector matatu ase chinga kicho bakwanira umuroberi opogosira abonchuria abugwetera chi cooperative onyarako bakogoskiwa bosio ase bono bagikire chiburaburu echo cyabere chikonekiwa ase mesangerekano gisiasa samatuka bwangoiga nigo bono baburia abantu abagotumikwa bobe ase goturubania mesangerekano banyarako babagotugutera engane yare. Awate umuchango manene rero wekubare bide lakini asenge je sababu jitare banyara gutangeka umuchango itono tenena muchango yo ikatwara ngikunyabanga twanyabanga turi pamoja na His Excellency Simbalati oyoro mugabana we county ya Kisii na inde orenge gocha kwa magenyo manene tukuri arero ndogonyara kweresa ibintu byaba byonsi biguchime muno ikiara ntondo ya serikali His Excellency Governor no arayo mabase serikali balimo kuligere ligochime mono asesemo ya media morocha manganale Nairobi morocha manganale ga Gusii morocha na yaro mapei oikayale konyalikana ebintu bunebyo bitange ikinyinge nale ko basabaiga bali bakwigweke Gusii tingo cha gukwanira Kenya yonsi nyenyare ngukwana aseke Gusii kegoika tigagwako umwana omino tigagwako umuntu onye gwatebigwa tigagwako umuntu igwe kwangainwa umuntu tari gwako pakakwe na inda abantu baito ba social media nanya ko bategentekete matebireba abantu bari bagutumika social media pe barosia ngento kitokoro AI artificial intelligence babikira abantu emiyoro koboko babikira abantu chibunduki koboko naliko basabaiga abana bali baito mwasomire biya mukureta iti biya mumaete gochora umuntu biya mwachora kongo biya mwachora gusinega abana biya kenda ebintu birna inu muire ngorake inuni inu mwaleta isegi chinyingi yani just a cooperative ya stua ya Lusiri na Tambe Foundation nero ya renge ngom lakini boni ya stua ikeire ebintu byabeire rais tigagotigara magega ndoro chuko buyambole mutuntu ndo bwatu baguzi tokalibishe tekero omuntu ibiri ya chache ne cooperative ngiya egobwate tekero omuntu egochokonya abana biashara abana ntu ba matatu abantu bagokora hawking so ntengo sabanga abantu ba minto ina soko chikobogorie besa yanda ya gusukiwa konya ase utakete ubwate biashara byao ukunya kona si interest yesini kuiraneri anene mono ensemo ya ugama ya itaiga igondo chenga gakinari ko basaba bari bandi muru chenga siasa yago kongeire bakina bogusuka kanda akase nginjo ndota itigwiterania manyinga itwa sentu igongo saba onde bwensi ubwate birengererie bibe chiaso umwana ondo mwabo akikoranje nagosoro tutaiti korora na inde mangana ande makongu naye nabokwera muri kyagera ense yetore ninko ganeti naye no ganeti mani
Togosikabosio mwancho morigereria aseri tukoria gatatu asegi karo kyogo segeta na gokinia kobeke mebere gokinia sekta yobochene okikegendreta ase nyomba yo kuomerana ya KCC kegoritu ase nchira bene ritukoria goro no morai bwense ritukoria rero igo mosubate omotangani bwense Rachel Ruto negatia baraibande bakorogwa no mugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja baikirana na gukwandra emeroberio eserikali hegendrete kobeka yokubwaterana ni serikali chechi county gokinia sekta yo erikonekia buna bananchi bonsi bachikonyora obubwenia aserigori design. I bring you warm greetings from our president Dr. William Samoei Ruto, who in officially opening this summit yesterday reaffirmed his commitment to strengthening healthcare and improving the well-being of every Kenyan. In healthcare, a promise is not measured by the words we speak. It is measured in lives. It is the mother who walks home with her newborn, the premature baby who defies the odds, the patient who finally gets care when they need it most, not when it's convenient for the system. Financing has sorted out so much for us through SHA. Financing the frontline through facility improvement financing. Your Excellency, in 2022 in Nairobi, we were getting around 700 million for all my facilities, 125. This last financial year, I have closed at 2.6 billion shillings that is staying within those facilities to make sure we have 90% availability of medicines and laboratory services. Our facilities are now doing outreaches. We've conducted more than 120 outreaches and inreaches every month, bringing preventative and curative services closer to community. Mancho murigeria abono tugika homwerio asemesa yama yakorwa ensoko chinse isatogo tukobwarero biyamo nasogo sanga na intwe aseri baga yabambo atsia kurwa ase studio ya kabero kwene kya morigine chibicha ngochara senchirengia chinkoro kwa Clinton ndigitwaro botukobya yasaika wanchanande tomera nasembe.